Salitasion rwayal, Rastafari, blessing. Touzour enn ti moman dan lanatir, nou resourse, nou partaze. Nou fer enn ti partaz lor, kouma nou dir, Morisien ena tandans dir, we, be, enn sel lepep, enn sel nasion, nou miltirasial isi dan Moris, which is true, mari serye. Me nou bizin poz nou lakestion, eski vremem nou viv koumsa? Parski partou kot nou pase, nou ale, nou trouv zis mantalite kominalis, rasis, fanatik, kontrole, barbarik, arkaik. Tousala se enn realite ki pe pase dan Moris. Be, mo pran enn exanp, enn exanp bien konkre par rapor avek lamizik ek seki mo pou dir. E get kouma Bob Marley ti dir kouma se Rasta is future, Kaya ti dir kouma se seggae pou fer lavenir. Korek? E seggae, linn fizione, ofet, li. To gagn sega ek reggae, inn melanze, inn vinn seggae. Inn vinn enn lamizik konsians. E osi seggae, li montre nou ki, kouma dir, si seggae etan enn lamizik, etan enn vibrasion, inn kav melanze, inn kav amenn pozitivite, inn kav revey konsians dimoun. Depi ki lepok pou vinn aster la, dimoun ankor vibre dan seggae. Me nou, etan Morisien, nou kav rasanble, man. Nou bizin rasanble. Inn ariv ler pou nou reini, man, nouvo zenerasion. Nou bizin kas tou sa bann tabou ki ena la. Nou bizin kas tou sa bann maldonn ki bann anset inn fer. Ou ena bann bon travay, si definitivman zot inn fer. Me selman, siperstision, tradision, bann zafer ki pa pe serye, inn ariv ler pou nou kas sa. Nou viv dan sa linite la. Se mem revolision la, ofet. Me letan Rasta is future, letan mo pe dir Rasta is future, mwa, dan mwa, mo perspektiv, be, sa montre ki, kouma dir, nou kav viv dan pozitivite, nou kav viv dan linite, e lozikman parlan, bann artis dan Moris, nou kav amenn sa fraternite la, man. Parski lamizik, li kav revey konsians. Lamizik, li kav reini enn lepep. E seggae, reggae, ena pouvwar fer sa, ofet. Mo pa pe dir an term fanatik la, kouma ekout reggae, seggae, non. Me lesans de sa lamizik la, ena mari pouvwar. E nou, Morisien, inn ariv ler vremem pou nou viv dan kominion, lape, lazwa, larmoni, parski sa bann boufon ki o pouvwar la, zot pe fini nou pei, man. Tou sa bann dinozor ki pe vini la, enn deryer lot, bann la pe vini zis pe bouf lenerzi dimoun, zot pe kontrol dimoun. E komie tan nou pou viv kouma nou? We, mo'nn koz inpe diferan kontex, me selman tou relie par rapor a enn sel lepep, enn sel nasion, lamizik seggae, vibrasion Rastaman, me tou enn sel zafer, mo fet sa. Mwa, an gro, seki mo ena pou dir, se ki nou, bann nouvo zenerasion, inn ariv ler pou nou kas tou bann tabou, nou kas tou bann curse, nou kas tou bann siperstision, bann negativite, tou bann bad vibes, tou bann lespri ki an kaptivite, inn ariv ler pou nou kas tou. Pou, kouma dir, kav vremem nou viv dan sa fraternite la, nou viv dan sa linite la, nou viv dan sa vibrasion pozitif la. E nou mem ki pou bizin fer sa. Pou ki bann prosin zenerasion ki pou vini dan lefitir, bann la kav bien pase, man. Ala enn ti partaz. Lamizik lavi, lamizik kav reini enn lepep. Reggae, seggae, vibrasion pozitif, vibrasion Rastaman. Tou Rastaman osi inn ariv ler pou reini. Rasta is love. Blessing. Salitasion rwayal. Beni. Prezant zot Rastaman. Rasta Frogo.